Cad a dúirt siad, tá leisgurthú Lord leat. Ach cén feadh ní hiigim sin, hiag le méad a chur deagháil le daoine tábhachtacha America. Dúirt mé sin leo, ach tá sin an áras ort. An áras orm cén feadh, tá aglairthu gur spíre de chud rialtas hasnathú, het an lug ar an lag orm. Spíre ach nar inis tú dóibh bhfuil méad a rang, dúirt mé sin leo, agus drágar siad nach tosan chéad spíre sasna a déach le feisnis a bhlean trí bhean na Gaeilge. There are jalrih tá bun rangan an chonartha a maiile clia plódathe le G-men dígrasathe a tá géirí dul an lic leis an gopal. Is ólas sa bhhailú do bhaid chaislein. Ach, faoin am sin bhí me le ceangal go mór sin gur ghullaí dú Lord. Déach mé ar Pádraig, phléise maithe gaiirú hála grú iartha leis bob a bhúlú orm.